Siramon naman ang isira ko ngunyan. Pakatana ko naman ngunyan na sira. Kaya garo masiramon mag-cut kan. Nabados, nabados, sudurat duman samo. Ma! Apo, may bagong kawatan. Niyo, binakalan ako ni Lolo. Gayunon ini. Duwa pati. Astigon. Yan. Tapos raoton mo naman. Kadakol-dakol kang kawatan mo dati. Harain pa. Tinarago mo baga ito, tapos binasura mo. Aw, nata dai ko pagbasurahon? Dai mo man tigliligpit, bararag-barag na diyan. Ang pakakawat mo, dai mo lamang tigligpit. Nata ang mga bado mo, tapos mga panty mo, bararag-barag man baga? Nata dai mo igtatapok? Aw, dai ka labot kaan. Ako kan ang maligpit. Wala ka ba mo sa tubig? Tubig, tubig, tubig. Kang sukat. Sige ang tiwa-tiwa habang nagkakakan. Yan, nahakog ka na. Dumali ka na, Bunji. Tubig. Arin na tubig, su malipot o bako? Su bakong malipot, dali na. Su sa pitcher o container? Yun na itong sa pitcher. Su sa pitcher, sige. Wara man na tubig ining pitcher. Oh. Ah, di sa container na sana. Dali. Wara man na tubig man ing container. Dai ka man nagharok. Duman sa ref, dali na. Sabi mo, habo mo kang malipot. Malipot baga itong yaon sa ref. Patal ka talaga. Pwede na ito. Pwede na ito. Mayaman sana pala na malipot. Maarte-arte pa. Arin digdi ang malipot, ining green o ining pula? Tigda na yan na green. Yeah. Ining green, sigurado ka malipot ini? Baka buwa mo. Eh, iyo. Malipot ining green. Halat. Halat sana. Dai man ibalik ko muna ining pula. Ay! Ma! Naula! Di yun sana, yan na pula. Ining pula na sana? Iyo, iyo, iyo na. Dalian mo na. Sige. Yun na sana pula. Oh. Sukat kayo. Madabon kang kakanon. Napadukang ka lugod. Ay, Diyos ko. Kinta ang kabunjing ka. Hata ako. Ako ngani, nagtao sa imong tubig diyan. Haloy-haloy man ini magtao kang tubig. Sige pa ang hapot. Para magawgaw kang tubig na ini, oh. Dapat mahakog ka pirmi. Nganing dai ka magpara-rebo. Dai ka magpara-tiwa-tiwa. Dapangon ta ka diyan. Ay, di ko aram kung mahaloy ako sa kinaban na ini, oh.